guys, jadi aku sekarang udah ada di Indomart. Aku mau langsung buat slime Blindbox Joybox di Indomart. Kira-kira kita bakal dapet yang mana nih? Ada meow meow, slime Blindbox lah bubu Joybox. Keluar guys. Dapat Joybox meow. Bintilannya guys. Ini dia isi dari slime Blindbox Joybox yang ultra meow. Joybox milk slime Blindbox. Ini cantik banget sih, sumpah guys. Ini tipikal slime-nya yang thick gitu ya guys, karena dia base-nya slime ori. Susu Joybox milk. Lucu banget. Ini clay ya guys. Kita tuncepin sedotannya. Kita taburin susu bubuknya. Masih ada glitternya. Lucu banget. Terus belum jadi. Tada! Ini dia perintilan-perintilan gemesnya. Inilah bumbunya, aku taruh sini. Bam. Sekarang banget semuanya ke wow. Ini dia dot aku waktu kecil guys. Tada! Slime Blindbox Joybox ini udah jadi. Kita langsung mainin aja ya. Wangi susu guys. Billy Blindbox Slime Joybox Sickering.